Sebelum terburu-buru ke apotik menebus resep, nyatanya ada banyak pilihan obat batuk alami anak yang bisa Bunda temukan di dapur loh. Beberapa bahan alami ini dipercaya dapat membantu atasi gejala batuk pada si kecil. Batuk sebenarnya tidak selalu menandakan penyakit serius Bunda. Justru batuk itu merupakan cara pertahanan tubuh yang alami untuk mengeluarkan benda-benda asing di saluran napas anak, termasuk kuman penyebab penyakit. Namun, Bunda juga jangan menyepelekan batuk karena gangguan napas ini dapat mengganggu waktu istirahat si kecil dan nafsu makannya. Agar si kecil cepat kembali fit dan ceria seperti sedia kala, berikut adalah beberapa pilihan obat batuk alami anak yang manjur dan efektif. 1. Air putih hangat. Sering-seringlah tawarkan si kecil minum air putih hangat. Suhu hangatnya membantu mengencerkan ingus dan dahak, juga melegakan tenggorokan yang terasa kering dan gatal akibat batuk-batuk terus. Jika si kecil kurang suka minum air putih tawar, coba campurkan air hangat dengan sedikit jahe dan madu. 2. Air garam. Tahukah Bunda kalau air garam juga termasuk obat batuk alami anak? Berkumur-kumur di mulut hingga tenggorokan atau gargling dengan air garam akan sangat membantu mengurangi rasa gatal pada tenggorokan, juga mengatasi hidung tersumbat akibat lendir yang memicu batuk. Untuk membuat air garam, Bunda cukup mencampurkan setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat. Kemudian Bunda dapat mengajak anak untuk menggunakan larutan tersebut untuk berkumur. Jangan lupa contohkan juga caranya berkumur yang benar ya, yaitu tuang air garam ke dalam mulut dan tahan dengan pangkal lidah. Kemudian tengadahkan kepala dengan sudut 45 derajat dan keluarkan udara lewat mulut selama 30 detik. Setelah berkumur, buang sisa cairannya, jangan ditelan. 3. Air lemon. Sama dengan air garam, lemon memiliki kemampuan untuk mengencerkan dahak si kecil. Selain mengencerkan dahak, air lemon juga dapat menenangkan peradangan pada tenggorokan. Apalagi ditambah dengan kandungan vitamin C yang dapat memperkuat sistem imun, sehingga tubuh si kecil dapat melawan infeksi dengan lebih baik. Cara membuatnya, Bunda dapat memeras air lemon kemudian ambil 1 sendok teh air perasan lemon dan campurkan ke dalam segelas air putih hangat. Berikan ke anak untuk diminum selagi hangat. Jika si kecil tidak suka rasa asam kecutnya, Bunda bisa tambahkan madu yang juga bagus untuk bantu meredakan batuk pada anak. 4. Madu. Menurut penelitian, madu dapat menjadi obat batuk alami anak yang bahkan lebih baik daripada beberapa obat batuk bebas dengan kandungan diphenhydramin dan salbutamol. Untuk membuat obat batuk dari madu, Bunda dapat mencampurkan 2 sendok teh madu dengan air putih hangat atau air lemon. Madu akan memberikan efek menenangkan pada tenggorokan yang meradang, sementara air lemon akan membantu meredakan penyumbatan pada hidung si kecil. Selain dicampurkan ke dalam air, madu dapat dikonsumsi langsung dengan takaran 2 sendok teh atau 10 ml sebelum tidur untuk bantu meredakan batuk anak pada malam hari dan membuatnya tidur lebih nyenyak. Akan tetapi, madu hanya boleh diberikan pada anak usia 1 tahun ke atas. Jangan pernah memberikan madu sebagai obat batuk alami untuk anak berusia kurang dari 1 tahun. Bagi anak yang berusia di bawah 1 tahun, madu dapat membahayakan kesehatan. 5. Buah nanas. Selain manis dan segar, ternyata buah nanas juga bisa meredakan batuk loh Bun. Nanas memiliki kandungan enzim bernama bromelain yang dapat meredakan batuk dan rhinosinusitis atau peradangan hidung dan sinus. Buah tersebut bekerja dengan cara meredakan peradangan dan mengencerkan lendir yang ada di tenggorokan dan hidung. Untuk menjadikan nanas sebagai obat batuk alami anak, berikan sepotong nanas untuk si kecil makan langsung. Jika ia kurang suka makan potongan buah nanas, olah menjadi jus tanpa tambahan gula dan berikan 3 kali sehari. Namun sebelum memberikan nanas untuk meredakan batuk anak, pastikan ia tidak memiliki alergi terhadap nanas dan sedang tidak mengkonsumsi antibiotik bernama amoxicillin. Kandungan dalam nanas dapat mengganggu proses penyerapan antibiotik tersebut sehingga efeknya jadi tidak efektif. 6. Cengkeh. Sama seperti daun tim, cengkeh juga dapat diseduh menjadi teh dan diberikan pada si kecil untuk meredakan batuknya. Cengkeh mengandung zat antibakteri dan memiliki kemampuan untuk menenangkan peradangan pada tenggorokan si kecil. Cara penyajiannya, seduh cengkeh dalam segelas air hangat dan larutkan madu sebagai pemanis alaminya agar si kecil mau minum. 7. Jahe. Jahe adalah salah satu rempah yang pasti ada di hampir semua rumah tangga, termasuk dapur Bunda juga kan? Nah, jahe juga bisa menjadi alternatif obat batuk alami anak yang Bunda gunakan agar si kecil cepat sembuh. Jahe mengandung zat bernama gingerol yang mampu meredakan batuk serta memberikan efek relaksasi dengan mengurangi peradangan pada saluran napas. Sekarang saatnya Bunda membuatkan teh jahe untuk si kecil. Ambil seruas jahe dengan sepanjang sekitar 2,5 cm,
Kemudian potong tipis-tipis dan rebus di air mendidih selama 10 hingga 15 menit. Tuang ke dalam gelas dan tambahkan 2 sendok teh madu. Berikan teh jahe madu pada si kecil saat masih hangat. Oh ya, jangan terlalu banyak memberikan teh jahe pada si kecil ya bun, karena minuman teh jahe terlalu banyak bisa membuat tenggorokan iritasi. Perutnya terasa tidak nyaman hingga diare. 8. Kunyit. Selain sebagai bumbu dapur, kunyit juga telah dikenal luas sebagai obat batuk alami anak yang efektif. Cara kerja kunyit adalah dengan menenangkan otot-otot saluran pernapasan yang mengalami peradangan akibat batuk-batuk. Sama seperti jahe, Bunda dapat membuat teh kunyit untuk meredakan batuk sekecil. Ambil satu ruas berukuran sekitar 2 cm lalu potong tipis-tipis. Rebus dalam 1 gelas air mendidih selama 10 hingga 15 menit. Jika sudah tuang teh kunyit ke dalam gelas, tunggu sampai hangat dan tambahkan 2 sendok teh madu. 9. Peppermint. Kandungan mentol dalam peppermint, baik dalam bentuk daun aslinya maupun dalam bentuk minyak esensial, sudah terkenal sebagai salah satu pereda gejala batuk alami. Bunda dapat menyeduh teh daun peppermint dan memberikannya pada si kecil saat masih hangat untuk melegakan tenggorokan. Cara kedua, Bunda dapat mencampurkan 7 hingga 8 tetes minyak esensial peppermint ke dalam satu wadah seperti baskom berisi air panas. Tudungkan handuk di kepala si kecil dan biarkan ia menghirup uap air yang tercampur dengan minyak esensial. Hanya saja, Bunda perlu ingat bahwa minyak esensial peppermint tidak boleh diberikan pada anak yang berusia di bawah 2,5 tahun karena dapat meningkatkan resiko terjadinya kejang. 10. Thyme. Bunda pernah menggunakan daun thyme atau daun timi untuk bumbu masak? Ternyata selain mampu membuat makanan semakin sedap, thyme juga bisa meredakan batuk sekecil. Obat batuk alami anak yang satu ini ternyata mengandung senyawa bernama flavonoid yang bisa mengendurkan otot tenggorokan yang terlibat saat batuk dan mengurangi peradangan. Untuk menggunakan daun timi sebagai obat batuk alami, Bunda cukup menyeduh 2 sendok teh daun timi kering dalam 1 cangkir atau 250 ml air mendidih. Tunggu sampai 10 menit, kemudian saring dan berikan kepada si kecil selagi masih hangat. Ketika Bunda sudah mencoba obat batuk alami anak di atas, kondisi si kecil belum kunjung pulih, jangan langsung memberikannya obat bebas ya bun. Sebaiknya langsung bawa si kecil ke puskesmas atau dokter anak. Bisa jadi anak bukan hanya mengalami batuk biasa, namun sudah menjadi infeksi saluran pernapasan. Bisa jadi juga batuk si kecil merupakan gejala alergi sehingga harus ditangani secepatnya. Selain itu, jika memang Bunda mencurigai batuk ini muncul akibat alergi, segera hindari berbagai pemicu yang menyebabkan anak alergi. Lalu, segera bawa si kecil ke dokter secepatnya. Jangan lupa untuk like dan share serta subscribe agar tidak ketinggalan informasi dari channel Ayah Bunda Pintar.